bella amolina non soffiare amore no tesorino no amore no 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 ma sei morbidissima lo sei amore sei di una soffice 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 bella piccolina lei dai sei una cucciolina non ci mena amore non ci mena non ci mena non ci danno le buttarelli no amore no non si fa così no no non si danno le botte non ci danno le botte che poi mi fai male a me sono senza quanti e piccolina bella bella amore bella bella tesoro piano piano buona amore tranquilla bella piccolina bella amore bella stai tranquilla amore nessuno ti fa del male più bella amore però meno forte che male tu nessuno ti fa del male ma tu fai male bella ci vuole tanta pazienza con te devi sfogarti e vedere che malgrado tu reagisci nessuno ti fa del male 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 vero amore no amore no piccolina piccolina perché fai così piccolina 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 tutta piena di crosticina ci vuole tempo ci vuole tempo vero amore ok è stata quanti scelta dire v estou qui bella amore piano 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 bee bon ム médium e quindi e e oricchio ah non mi fare male more bella piccolina il camel amore, bella patatina, bella, guarda questa crosticina, ti dà fastidio qui, te la caccio, ecco qua l'abbiamo cacciata quasi, c'è tanto bello amore, bella amore, bella un altro crosticina, queste sicuramente sono i morsi di accoppiamento, qualcuno coi dentini ti ha aggrappato qua, vero amore, bella, amore, bella piccolina, non avere paura, bella, bella amore, bella piccolina, bella, no amore no, bella, bella, piccolina, ora facciamo la pappa amore, puliamo tutto, facciamo la pappa, bella, sei bellissima amore, bella, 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 bella amore, bella amore, bella amore, bella amore, non sembri incinta, sei tutta bello, perché sei magrissima, bella, bella amore, bella amore, bella amore, bella amore, bella amore,